Kas see on see koht, kus ma peaks ütlema, et ma olen pähkli vastu allergiline? Nüüd prooviks ära siis esimese korni. Vrum, vrum. Võtan selle. Kui me leiame kaldrikud üles, siis... Millist sa võtad? Oota. Siin. Kas hakkame äärtest pihta, jah? Hakkame äärtest pihta. Okei. Okay. Mmm. Ma nagu šokolaad. Mul on selline tunne, et ma nagu ei tunne ära, mis maitsega võiks olla. Kui ma saan koha aru, et see on tervislik. Väga tervislik. Mmm. See on kusjuus üllatavalt okei, nagu pekaani kohta. See on nii hea, ma ei saa praegu rääkida. Selles on pähkid, mõnusad pähk maitsed siis. Mina arvan, et minul on midagi proteiini oma. See oli mõnus selline kreemine. Ma tunnen karamelli siin sees. Hea pähkid on siin sees. Selles on jumala. Mul aga meeldib pähkid. Pähkid on ajutoit. Šokolaad on. Ma proovin järgmist. Need on paremad kui mis tahes šokolaad. Mulle meeldib see rohkem, kui see eemine. Issan, see on veel parem. No mina ütleksin, et siin on veel rohkem pähkeid. Ja Iris Kammel siin siis. Mina mingis sellest karamelli mõistetunne mina. Mina võtan kolmanda korrista. See on ka hea, aga mul eemine mõitsis natukene rohkem. See oli kõige magusem. See on praegu mul lemmik. Mis sa võtsid? Siit kuskilt. Ma proovin ka seda siis. Siin vist on India pähklit ja ma armastan India pähklit megalt. Sõid kõik ära juba? Ma hakkan kolmandat sööma. Ma tunnen mandlimaitset. Mulle väga mandel meeldib, see on väga tervislik. Vähem pähklit. Aga samas siin on šokolaad. Ma ei ole selle šokolaadist kindel. Aga samas kellele meeldib šokolaad? Ma vahel, kui ma trenni teen, siis ma ostan ka need korni tootid sellepärast. Ma tean, et see võtab mulle üks energia ja annab kiirelt.